Masana abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye mitu yake. President Mutharika wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba kantchito yopambana yomwe limagwira pothandiza wanthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma layamikira bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya la European Union kamba kaubale wamphamvu komanso thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka ku dziko lino. Ndipo mulipoti lathu lapadera, MBC ikunika za mavuto, matenda komanso nkhawa zomwe amayi amakhala nazo pa nkhani za uchembere mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba kantchito yopambana yomwe limagwira pothandiza wanthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, omwe alibe chakudya, kupereka madzi aukhondo ndi thandizo la msangamsanga la zachipatala. Poyankhula ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa ntchito ya chaka chino yotolera ndalama za bungwe la Malawi Red Cross, mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikira anthu onse omwe amagwira ntchito modzipereka pansi pa bungweli pothandiza kupulumutsa miyoyo ya anthu. President Mutharika wapempha Amalawi kuti alimbikitse ntchito za bungweli popereka thandizo la ndalama zoyendetsera bungweli. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambowu, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wayamikira anthu ogwira ntchito zodzipereka ku bungwe la Red Cross komanso Red Crescent kamba kodzipereka kwawo pa ntchito zothandiza ena mavuto osiyanasiyana. Mtsogoleri wati anthuwa amadzipereka poyika miyoyo yawo pa chiopsezo njonga chofuna kuthandiza ena. Profesa Mutharika wati ntchito yomwe bungwe la Red Cross imagwira ndiyofunika kwambiri makamaka pakadali pano pomwe dziko lapansi likumana ndi mavuto osiyanasiyana osoweka thandizo. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Malawi Red Cross Innocent Majia wayamikira boma pobwezeretsa kupereka thandizo la ndalama ku bungweli kuyambira mu chaka cha 2018 patadutsa zaka 20 bungweli lisakulandira thandizoli. Mwayi mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Padakali pano mtsogoleri wa dziko linoyo watsimikizira Amalawi kuti boma lake likuchita chilichonse chothekera pothana ndi mavuto omwe akhudza dziko lino. Tili ndi ripoti. First of all, let me take advantage of this meeting to say one or two things about fuel. I think the fuel situation has pretty much improved now. Potengerapo mwayi pamwambo, mtsogoleri wa dziko lino anati boma likuyesesa kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe anthu akumana nawo mdziko muno. Poyankhulapo pa nkhani ya kupezeka kwa mafuta, mtsogoleri wa dziko lino anati boma lake likuyesetsa kuti vuto limene nalipo lithe. Iwo afotokoza kuti pofikira tsiku la lero vutoli lachepa. Pa nkhani yokhudza fetereza, mtsogoleri wa dziko lino ati ayesetsa kuti chaka chino ntchito yogawa fetereza otsika mtengo iyambe nthawi yabwino. Iwo ati pa zimene boma lachita zikuonetsera kuti mdziko muno muli chimanga chokwanira. Nkhani ina mwana fotoza mtsogoleri inali nkhani yokhudza kupezeka kwa ndalama zakunja. Mtsogoleri anatsimikiza kuti vutoli ndi lalikulu chifukwa chokuti ndi nkhani imene yakhudza mayiko ambiri. Koma yoti kudzera maubwenzi osiyanasiyana amene achita ndi kampani zomwe sali za boma, mabungwe kwa mayiko ena, komanso anthu ochita bizinesi kuno kwathu ndi mayiko ena, vutoli athana nalo. Malo mwa MBC ndine Mwayi mtumodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino apepesa banja ndi anthu a mdziko la Botswana kamba ka imfa ya yemwe anali mtsogoleri wakale wa dzikolo Festus Mogae. Ndipo President wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi nawo ati ali ndi chisoni ndi imfa ya Mogae omwe anagwira nawo ntchito nthawi yayitali. Iwo ati Mogae anali mtsogoleri wa masomphenya. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika walimbikitsa nthumwi ku msonkhano wa pachaka wa Lions Club kuti zipitirize kugwira ntchito zosintha miyoyo ya wanthu. Madam Mutharika amalankhula izi potsekulira msonkhanowu omwe ukuchitikira mboma la Salima.
Mwayinto umodzi ali ndi ripoti. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wati zokambirana za chaka chino za bungwe la Lions Multiple District 412 ndi zofunika kamba kuti zabweretsa modzi atsogoleri ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu. Iwo anayamikira bungweli kamba kachidwi chake chothandiza anthu m'magawo za umoyo, chilengedwe komanso kupereka thandizo kwa anthu. Madam Mutharika anapereka chitsanzo cha thandizo lomwe bungwe lakhale likupereka ku nthawi yomwe dziko limakumana ndi mavuto monga kusefukira kwa madzi mu chaka cha 2015-2017 komanso namondwe wa Fred mu chaka cha 2023. Mmodzi mwa akuluakulu a ku Multiple District 412 Lion Hastings City anayamikira mayi wa dziko lino kamba kukhazikitsa bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust. Iwo ati kukhazikitsa kwa bungwe la BEAM, Madam Mutharika anaonetsa mtima ofuna kuthandiza ena maka ovutikitsa zomwe ndi zogwirizana ndi zolinga za bungwe la Lions. Nthumwi zoposera 250 zili nawo msonkhano wa chaka chino wa Multiple District 412. Nthumwizi zachokera m'mayiko a Malawi, Zimbabwe, Mozambique, Botswana ndi Zambia. Mwayimto umodzi MBC Salima. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda yayamikira bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya European Union kamba ka ubale wamphamvu komanso thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka ku dziko lino zaka 50 zapitazi. Achaponda anena izi ku Lilongwe pamene mayiko a mu European Union amakondwerera tsiku lawo komanso kukondwerera kuti mayiko a mu EU ndi Malawi akhala pa ubale kwa zaka 50 tsopano. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Akuluakulu aboma komanso nzika zikwizikwi, akuluakulu oona mabungwe omwe si aboma, akuluakulu a ntchito zosiyanasiyana za bizinesi onse anasonkhana ku area 10 mu mzinda wa Lilongwe kukakondwerera tsiku limene mayiko aku Ulaya adakhazikitsa mgwirizano wawo. Tsikuli linagwirizananso ndi kuti mayiko a mbungwe la European Union akwanitsa zaka 50 ali pa mgwirizano wamphamvu ndi dziko la Malawi. Polankhula pamwambowo, nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi mayiko ena a George Chaponda anathokoza bungwe la European Union chifukwa cha thandizo limene akhala akupereka ku dziko la Malawi zaka zokwana 50 zapitazi pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko, monga pa ntchito zomangamanga, monga kukonzanso bwino msewu wa M1, kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito za magetsi, za maphunziro, za umoyo, za malonda, komanso kupereka maluso osiyanasiyana kwa achinyamata, kulimbikitsa demokrasi mwa zina chabe. Zonsezi Achaponda kuti zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya a dziko lino pa chitukuko. Wale watu ni African ndi European Union wakhala wamphamvu kwambiri. European Union sana tisiye nthawi yonse akhala kutilimbikisa magawo a mitundu kwambiri. Tinganene kuti nkhani ya ulimi akhala kutithandiza komanso nkhani za zomangamanga zokhala ngati mati industrial za mashini makina a mitundu komanso iwowa akhala kutilimbikisa nkhani ya ulamuliro kwambiri. Tikuwakondwerera chifukwa iwowa anatithandiza kwambiri nthawi imene tinali kupita ku masankho, komanso sikoyamba akhala kuchita zimenezi masankho ali onse amene takhala nawo, akhala kutithandiza kuwalimbikisa anthu chifukwa iwo amakhulupirira monga ife kuti kuzikhala mtendere kuziko. Mawu ake kazembe oyimira mayiko aku Ulaya kuno ku Malawi a Daniel Aristide akuti bungwe lawo ndi lokondwa kuti lathandizirapo kutukula dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana. A Daniel Aristide akuti patapita zaka 50 mayiko aku Ulaya ndi dziko la Malawi ali pa ubale, bungwe lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana, ndipo iwo anati zokambirana zili mkati komanso zikuyenda bwino kuti bungwe la European Union lipereke kuno ku Malawi ndalama zokwana 143 million euro zomwe zithandize pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko monga maphunziro aku sekondari, ntchito za magetsi komanso pa ntchito za malimidwe. Pamwambo mayiko osiyanasiyana aku Ulaya anatengerapo mwayi oonetsa chikhalidwe chawo kudzera pa chakudya chimene iwo amadya kwawo komanso mavinidwe ndi zinthu zina. Bungwe la European Union ndi dziko la Malawi adakhazikitsa mgwirizano mchaka cha 1976 pamene dziko la Malawi chiwerengero cha anthu chinali 5 million. Isaac Jali, MBC Lilongwe. MBC. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Dr. George Chaponda yati
makamaka yachita zokambirana ndi kazembe wa dziko la South Africa kuno kwathu Mayi Mavivi Myakayaka Manzini. Pa zokambiranazi Dr. Chaponda ati ndiokhumudwa ndi kukula kwa mchitidwe ochitira nkhanza anthu a mayiko ena kuphatikizapo a Malawi omwe ukuchitika mdziko la South Africa. Iwo anafunsa kazembeyo za zomwe boma la South Africa likuchita pofuna kuchepetsa makamaka kubweretsa bata komanso kuthandiza mzika za mayiko ena kuphatikizapo a Malawi omwe akuopsezedwa ndi kuchitidwa chipongwe. Ndunayi yati kutsatira za nkhanzazi boma layambapo ndondomeko yofuna kuonetsetsa kuti nzika za dziko lino zomwe zikufuna kubwera kuno kumudzi zikhale ndi mwayi wotero. Poyankhapo kazembe wa dziko la South Africayo wati boma lawo lakhwimitsa chitetezo ndipo wati anthu omwe akuchita mchitidwe otere alandira zilango molingana ndi malamulo a dzikolo. Iwo wati boma lawo ligwira ntchito ndi boma la Malawi pofuna kuonetsetsa kuti Amalawi onse akulandira thandizo loyenera mu nthawiyi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba kantchito yopambana yomwe limagwira pothandiza wanthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma layamikira bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya la European Union kamba kaubale wamphamvu komanso thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka ku dziko lino. Ndipo mulipoti lathu lapadera MBC ikuunika za mavuto, matenda komanso nkhawa zomwe amayi amakhala nazo pa nkhani za uchembere mdziko muno. Takulandiraninso tipitirize ndi nkhani yokuti matenda ankhawa kwa amayi pa uchembere akuti ndi vuto lomwe silikambidwa kwambiri kamba kuti limabisala mchimwemwe ndi kulimba mtima komwe amayi amaonetsa pa nthawiyi. Amayi ambiri amatamandidwa ndi kupirira pamene mkati mwawo akuzunzika ndi kudandaula. Mulipoti lathu lapadera msabatayi mtolankhani wathu Margaret Mapando akuunika nkhani yomwe sikambidwa kwenikweni yokhudza mavuto, matenda komanso nkhawa zomwe amayi amakhala nazo pa nkhani za uchembere mdziko muno. Uchembere ndi chinthu chopatsa chimwemwe koma kwa amayi ena zimayamba mopatsa mantha ndi chisoni. Achipatala amati nthenda yakudandaula ndi nkhawa ndi vuto lalikulu lomwe amayi ena amakumana nalo pa uchembere. Izi akuti sizichitika kwa amayi yemwe wabereka yekha. Matendawa amakhudzanso amayi omwe apititsa padera komanso ena omwe akufunitsitsa kukhala ndi mwana koma sizikutheka. Malingana ndi akatswiri oona za umoyo, vutoli ndi lochizika amayiwa akapeza thandizo ku chipatala. Komabe iwo ati ngati salandira thandizo, izi zimayambitsa vuto la m'malingaliro chifukwa cha nkhawa. Iwo ati vutoli likapitirira amayi amatha kuchotsa moyo wa mwana aberekayo ngakhalenso wawo. Amayi ambiri pa dziko lonse kuphatikizapo mdziko muno akuti akumakumana ndi vuto lakudandaula pa uchembere. Ngakhale izi zili mchomwechi, amayiwa akuti sadziwa chomwe chikuwachitikira ngati vutoli lili ndi dzina, chifukwa chiyani zikutero, ngakhalenso zizindikiro zake poti ndi zomwe anthu akumakumana nazo nthawi ndi nthawi. Aline Jason ndi mmayi ochokera ku Air 23 ndipo iwo anapititsa padera ali pakati pa miyezi itatu. Malinga ndi mayiyo sanalandire uphungu uliwonse pa nthawi yomwe anali ndi pakati. Iwo ati pena amadzifunsa mafunso ngati adzakhalenso ndi mwana. Nkhawa ina ndionena kuti andiuza zoti ndikakhale miyezi 6 ndisanatenge mimba. Kana kuti ndingakatenge mimba anena zoti ndikagulitse njira yolera koma ndimamva kuti njira zina zolera zimamuumitsa munthu. Ndino mtima wanga komanso chilakula kwa banja langa kufuna kukhala ndi mwana. Koma natupezeka kuti pamene tinali ndi mimba tataya mwana. Ndino nkhawa yanga ndionena kuti mwina nkutheka mpaka udzaberekaso sungakhale. Vutoli limabwera mosiyanasiyana.
Kwa ena kukhala ndi ana akazi okhaokha kapena amuna okhaokha ndi vutonso. Ajamia Samson abereka mwana wachitatu wamkazi ndipo ati ali ndi nkhawa ngati adzaberekeko mwana wamamuna. Fanyori anyamaraso matako adalira ku zinthu zina. Amatha kupangira lo nyumba obene olo mwina umapanga ma business chanu mathodalira ndi mwana wamamuna mwina ndikavutika zitautirani kundithandiza. Ndengani yake nanga asikana ngakula kuti ubanja makhala mulidwa ndazi bambo sunga mudalire sizingatheke kwa zaka zimene zonse. Kwa Eliza Joseph omwe abereka mwana wawo wachinayi ati ali ndi mantha popeza business yawo iyima pa nthawi yomwe akusamalira mwanayu. Tikabereka mavuto amene timakumana nawo mangana ndi business yomwe timagulitsa ife timagulitsa zokudya ndi zokudya umadikira mwana tikhale mamezi 4 tili pakhomo cholinga tisamale cha mwana bwinobwino tikanyamula business cha cholinga wenese adzikatigula bwinobwino apa pamene tili mukuti lero tachira mati nyamule beseni palibe amene angagule malonda azokudya. Nawo Afeva Phiri adakumana ndi vuto lodandaula pa uchembere atabereka mwana wawo wachiwiri. Iwo ati sankadziwa kuti vutoli ndi chani koma mwayi wawo poti adakalandira thandizo la chipatala atafufuza bwino. Aphiri ati nkofunika kuti abambo nawo adziyika chidwi pa akazi awo ndi kuwathandiza akazindikira vutoli. Kupatula azimayi kukhala kuti akudziwa za vutoli komanso azibambo azitengapo mbali aziphunzira azidziwa komanso azitha kuwasamala azikazi awo chifukwa nthawi imene makhala nthawi imene kufuna chikondi chambiri kwa bambo so azitengapo mbali komanso azitha kuwapanga support azikazi awo akakhala kuti ali ndi vuto ngati limene. Mmodzi mwa anamwino oona za mmalingaliro angwiro pa chipatala cha Bwaira Aneli Gogoda ati amayi ambiri sabwera poyera akakumana ndi mavuto odandaula. Iwo ati pakadali pano unduna wa zaumoyo ukulimbikitsa amayi kuti azitha kugawana nkhawa zawo ndi adindo oyenera kuti athandizike. Chifukwa chakuti panopotana kuti pali integration imene vuto la mmalingaliro sili kusiyanisidwa kwenikweni ndi mavuto ena onse. Ndiye kuti munthu yemwe amene akuthandiza mayi pa scale kapena pa kuchira kapena pa check up ndi munthu yemwe amene akhale ndi upangiri wa zonsezo. Ndeno zimezo zikupangisa zokuti wina aliyense wachipatala amene akumana ndi mayi akhale ndi ukaswiri omona thupi lake akhalenso ndi ukaswiri oona mmalingaliro mwake. Ndiye pamene positinganene kuti tili anthu ochepa chifukwa cha program imene yolumikitsa vuto la mmalingaliro ndi vuto la kuthupi. Mkulu wa Malawi Health Equity Network a George Jobe ati dziko lino lachita bwino pa nkhani zokhudza umoyo wa amayi pa uchembere. Komabe iwo ati vuto la kudandaula kapena kuti malingaliro angwiro kwa amayi pa uchembere sili kulandira chidwi chokwanira popeza achipatala kumayika chidwi kuthupi kusiyana ndi mmaganizo. Tikuyenera tilimbikitse nkhani yoona pa Chingerezi amati mental health nkhani za nkhawa kuti zilimbikitsidwe kupezeka kwambiri ku skelo kumene amayi amapita kuti awendera skelo azabereke penalo oyembekezera kuzikhala anthu amene angamaone amayi aja kucheza nawo kapena kuwaona ndozindira luyo afune wathandizidwe mwina adusa mu nkhawa ina yake malingana ndi akatswiri amene amadziwa za nkhawa. Komanso akatswiriwa ataphunzitsidwa ambiri kuti pa nthawi imene akufunika adzitha kupezeka. Ndiye akapezeka sikuti zingokhala pamene mwana mayi akupita ku skelo aloyembekezera ngakhala akabereka kumene mwana akuyenera kuonedwanso kuti maganizidwe ake asinthapo akudusa mu nkhawa ina yake kapena ayi. Nthenda ya nkhawa ya uchembere pakati pa amayi imabwera mosiyanasiyana. Ena amakhala ndi mafunso opanda mayankho, kwinako ena akudandaula kuti ataya mwana, komanso ena kusapeza zomwe akufuna pa uchembere wawo. Akatswiri oona za umoyo ati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino liyike chidwi pa nkhani ya mmalingaliro angwiro a amayi pa uchembere. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati dziko lino likuchita bwino polimbana ndi matenda amalungo. Ndipo nduna mundunawo amadalitso Waloyi yati chiwerengero cha wanthu omwe anadwala malungo chatsika ndi 4 million kuchokera mchaka cha 2024 kufika mu 2025. Awaloyi aonjezera kunena kuti chiwerengero cha imfa za wanthu omwe anamwalira ndi matendawa chatsika kuchoka pa 1629 kufika pa 623 mu nthawi ngati yomweyi. Ndunayi imayankhula izi ku Lilongwe pamwambo okumbukira matenda amalungo pa dziko lonse. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mwambo unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku Reserve Bank mu mzinda wa Lilongwe kufika ku ofisi ya unduna wa zaumoyo. Izi akuti ndi chitsimikizo kuti boma layika moyo wa anthu patsogolo.
Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo Amadalitso Waloyi yati kutsika kwa chiwerengero cha anthu odwala malungo zikusonyeza kuti ndondomeko zomwe boma linayika zothandizira kuthana ndi malungo zikugwira ntchito ndipo zithandizira kuthana ndi malungo pofika mchaka cha 2030. Awaloyi ati boma pamodzi ndi mabungwe othandiza dziko lino pachitukuko anayika chidwi pofuna kuthetsa malungo monga kupereka katemera wa ana osachepera zaka 10 komanso kugawa maneti mwa zina. Ndunayi yonjezera kuti pakufunika kugwirana manja pofuna kuti matendawa atheretu mdziko muno. Malungo ndi nkhani yayikulu, malungo ndi nkhani yoti tikatengerapo action ndikuchita zomwe tikuyenekera kuchita monga ngati aliyense kuonesesa kuti kugona mmaneti, aliyense kutengapo gawo kuti akhale ndi malo aukhondo kuti tipewe uzuzu kuti uziberekana komanso kuti uzitisowesa mtendere titakupezeka zoti ngati ziko takwaniritsa kuthana ndi malungo. Mmodzi mwa akuluakulu ku World Health Organization wayamikira dziko lino pochepetsa chiwerengero cha matendawa, komabe iwo ati pakufunikabe kuyika chidwi chochuluka. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Save the Children International Achakufu Munthali ati bungweli likugwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kukweza ndondomeko zothandizira kupewa malungo msukulu zosiyanasiyana mdziko muno. Ifeyo ngati a Save the Children tikusangalala kwambiri chifukwa aunduna za moyo tukugwira nawo ntchito bwino kwambiri ndi chikhulupiriro kuti ngakhale panopa tukupanga target ma district 6 koma ndi chikhulupiriro kuti ntchito yifatikira ku ma district ena kumene malungo akuvuta kwambiri. Tsiku lokumbukira matenda a malungo pa dziko lonse amalikumbukira pa 25 April chaka chilichonse. Dziko lino lakumbukira matendawa pa 8 May pamutu omwe unalunjika pa mfundo yofuna kuthetsa matenda a malungo pamodzi. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha ochita malonda omwe akutseka malo awo ochitira malonda posagwirizana ndi ndondomeko ya makono yolipirira msonkho wa VAT kuti ayambe kutsegula malowa kamba kuti zikubwezeretsa mbuyo ntchito za malonda. Mkulu wa bungweli Robert Mkwezalamba wayankhula izi pa msonkhano wa olembankhani mu mzinda wa Blantyre. Mkwezalamba ati kafukufuku wawo yemwe anachita posachedwapa waonetsa kuti ambiri amene akunyinyirika ndi ndondomekoyi ndi amene amazemba kupereka msonkho wa VAT ndipo akudziwa kuti ndondomeko ya makonoyi iwayika pa mbalambanda. Mkwezalamba akufotokoza. Kuunika kwathu napeza kuti system ile magwisa ntchito EFD machine akale anje adalwa libolonje kunena kuti panakhala mpungu wakuba anzathu ama business anali kutekera kukapereka ndalama zimene akufuna ku MRI mmalo mukapereka ndalama zimene akuyenera kukapereka ku MRI chifukwa muzindikire kuti msonkho wa value added tax timalipira ndife ma customer ndiye ndikona timafunsira kuti mufuna receipt kapena ayi kwamkona ndalama zimene amachosera samachosera za iwo za business amachosera zimene timakapereka ku MRI ndikuti amatibera ndalama zathu zomwe kuzena mundu ndimeka EIS napeza kuti zonsezo zilepereka sizimachitika ngati munthu akusitsire ndikuti akuchosa pa ndalama yake chifukwa VAT ilipo kale ndikuti boma likuyembekeza kuti pakutha pa nthawi ndalama zake itolera ndio bwino wa EIS ndikuti kuyambira stock umene alowa kandi kuboda kandi kuti ikulowa mmakina ndikuti kaya waberedwa kaya watani uli ndikuthekera kulemba mmakina kuti katundu wanga wapsha kaya watani pomaza tachaka imara izodziwa kuti malinga ndi system uno mikanduyu wagulisa nduyu ndalama zimene mwina kuti pasandidzi ndiye kupereka chilimbikiso ndi machitidwe abwino amalonda kwa anthu ogulisa malonda ndiye ndinayi nkhawa kuti kagulu ka anthu ena kamene sikamakondwera ndi ndondomekoyi kamafuna kuti tisabwerese boma lisabwerese EIS ndicho lipo choti apitirire kuba mmene amabera muja ndiye kubera kwa ife kunali kufuna kuyankhulapo kunena kuti titaona kuti pali nkhawa tinakhala pansi ndi amalonda nkuwabweresa MRI kuti tikambirane kuzera mukambirana zathu zinamveka momveka bwino kunena kuti iwo usakudana ndi EIS koma madandaulo nkhani zakapezedwe pa ndalama zakunja ndiye kuzera momwemo tidabe mphaso alize mpango kuti tikhale pansi tikambirane chabe kuti tili mu ndondomeko imene pamene amayamba kutseka mashopu ndiye tinasiya kuti apange zawo zotseka mashopuzo kumafika siku lalero tikunena motsindika kunena kuti palibenso chifukwa chosekera shopu ndondomeko yatsopano ndi lamulo lambogwira ntchito alesi asatire ndiye tinoti amene sakufuna kusatira lamulolo atseke business asadzatsegulenso ndipo boma lisampasenso license chifukwa ali kuthekera kutseka business kukatsegula ina
Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wayamikira bungwe la Malawi Red Cross Society kamba kantchito yopambana yomwe limagwira pothandiza wanthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma layamikira bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya la European Union kamba kaubale wamphamvu komanso thandizo lomwe bungweli lakhala likupereka ku dziko lino. Ndipo mulipoti lathu lapadera, MBC ikuunika za mavuto, matenda komanso nkhawa zomwe amayi amakhala nazo pa nkhani za uchembere mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.